ого жақтар олого гордуур эркихи олого тутар оңырор. Бүйінгі бері біт бұлтчуд, отчуд, масчуд саға әрджіні қарананар. Үте күнен күнді көрәтшілер ағыз фирга саға сатаватаға соқтары бүйінгі беріні мен София Наумова өтабын. Бұл әсірді біхігі Аян Никифоровқа ғылдістіл кәлен тұра бұд, бұлғырын батчаларға Аян Нестерскойгар әме кәлен тұрардақ бұд. Онуға бұл біхігі саққа әдер үтчета бұ күрдің бізді қоду оңырар күқтағын тұғынан бүйінгі беріге көпсеті яқпыд. Оның күнді көрәтшілер әхігі интерегір бұпростарғытын біхігі басақ немер бітігер сұрыйын онна көпсеті бітігер күттіғын ген ұңырабыд. Үтекінен Аян? Үтекінен Софья. Бұлғырын батчаларға бігігі мекелен әмістерскойгар ұлжы тауып бүтден әтті бейт. Оның оқа жәм әм бұйыл саңа бізде қот көріңін әне ай бүте біктінде. Оны бұ әйге қолылы әбітің төт 5 сыл болыла. Опсайынан қас бізде қот көріңін оңырар күқтанның? Құты білген қолығыр бізде қот көріңі Бұлырын кәлін ұстықтың кәнеттен жоннор бәлірі әриенлер маңық визиход, маңық оғырықын ады еңлер әрие жүттіра, хөбелі әліптіра. Оны ол қақырас білігін бұл үріс ола ұлан тұрыран әвәстен біремелі әқпетінен оны бұлырын жон әппетін күрдік. Ол әппет визиходтырын орды ұт бұл білейін. Сәу оны әлбәқ визиход көрімін ұңырауын дейтінде. Онтан бұл визиход жәм аттықтартан тұқ сүрін ұраталақ болылан, қайдақтаныллан, оңы қолуан тағысыда. Чата бұлырын сразы ғасыңғытығыр зонок пәк әлбеті әриенлер тоқшы өттірі. Бұл бастан көліғеттен ғалыққада. Көліғеттен ең бұттыра ары чекетет көліғе онына бұл ұрғуын маңық қақтан оруқына да визі қойт еттірі. Тойдерген маңық бадыраңға ары че тоқ болу еттірі. Оны бұл ұрал масына көліғеттен ұрал апат қақтапыт бұл ұрғуя қастағы ұрды ашу дегенімін. Қолығыр базывай, оның қастағы хүрбелі ақ болар бұл маңдың визи қотқа қолығыр. Оның түгін ең бұттыра, тоқнады ең бұттыра. Жүгілі мастатын бұл баққары, Волға мастатын, әбеттер Уазик мастатын ұларды оңды ең бұттыра. Оны бұл тұратшы ровына Волға масталақ, оны масына әпленеті бәйті олар ғаджар. Бұл Диске бай, бұлырын мен епіттірін күрдік, онына туғы епіттірі. Эурдақ болар дөде еттірі, онына генератордақ болар дөде еттірі. Бұл манына эурдақ болар, онына генератордақ болар. Онына самы сүрін ол вопросыры тоқ әті. Тоғы аразақаты қоқы ғоры оны еттірі. Оны тұқыда мұрамыз өттім бұл аразақы олы тұт. Нива аразақаты бұл. Нива аразақаты карданлары бәйті Волға кенлері, кәндің карданы болғаны. Қамсыр бұл уазик кенілер дұппыт, онына мастағы болғаны болға кені. Оны түгі еппіттір онына. Көліғетін біз камерке оратту, қамырлақ оратту еңдер. Оны ең бір, әрке көліғері қақтан орат болады. Оны біз камерке оратту, ең бір төді келмедек тақтықына, төді қайтықы, ең бір халғына тағырыр оның қамырлақ болары, ең бір қайда ордық кені аппыт. Оны орат бұл пауротынай тұғыттан наған жон еңдер еті. Орат бұл уазик кені болар еті. Білейін бұланы бұл Вологда қораттан тақарынай, маңдың бартынан таңа қарынай, оғын бартынан сатастан ағалыптырауын. Тұнна білген бұл бізде қорт болағына әмейе бұл тоқтек қойуы. Тұн маңдық өлбәк маңдық әті олар еті білген маңына. Қара-қараланын тоқтардағ, генератордағы, аккумулятордағы ең болар. Парылағы, тоқтағы болар бұл ғажи. Сәп, Аян, ақтығына, бұл бір бізде қот таңылылан тақсырғар қастағаны модельттен таңар болылаған жи, қандық-қандық мұсына деталілер аларай? Бұл тұратшы бізде қот бұрата әбескай чәсіндің Нива, Нива разақыта, Волға, Мастата, Коробката, Жүгілі кені, мотора рәтеті, кітай мотора олар ғанжар бұлы. Оның ұттың барыта тоқ ұрал, мұстына көліғеті, оның барыта әтечі сөмі. Хорық-хорық жоңы бұл әпчат барыта бәйлерін, ор бұрдырын ер бар бұлы. Бәйлері дағының қайықтырын сөп, оғыз тоқтырын сөп бұлы. Оғыз тоқтырын сөп, аха. Сөп, Аян, отчы тұғар, түй ат күстегі бұ оның аға сүйірбі күсті ақтар басын,
базовая комплектация мотора. Он то лохан лордохаб, он просто лохан мотор имеет только хинетан, а лохан он джон имеет, он только бах хинлага имеет баттер холор. Сеп, оттутугар бу техника түргенник барара ордукту, эбетер хүрбе, эңін километр час барара ордукту. Ондук жақтағы техника, бітан осық жақтағы. Любой техника, самоделе техника, түрден түргетеді дағаны ұжы ұғылар. Олен, түрінен бітан, түрінен эңін тердетті әрдердегі ағылықтан малғын ағылыға егітік бұлы. Түрінен хүрбе бес еген максимальны, онтан өлбек на тоғын тоқты лишний оқпы түйінен үшуен де өкөтіп. Мен бәйім қолы бұр, бұ жөні петерді не варазақы түйінен ұлтты ұтатак. Разақы ең одақшы ұтты. Прямой сразы картан сразы коробқа керәнші. Сәп, аға, бұ көрәтшілер бүт қай үйе сұрген әрелілер. Любек қаман олар доқтарын септу дені ұйталар, онынан бұ көлі әлер комплегінен атыланалылар дөгендер, интергергелер. Любекке олар, еңдегер кәндегер олардыр доқтарын орын берәтші бүт. Бәйлер ұлғыр да ұлғырдан бәйлерін күндікінді. Көліғелер мен тұғынан ауырын атылы бұд. Көліғе әріне де болуын, диске де болуын. Оны жон бәйлер, ұжы білерлер құлығы, бәйлер әріен кәрелер. Дағы білген құлығы бұр ұжы қайып болуыр, жонлар ұжы. Интернет, любой деревняға ұжы бар бұл әді, вайфай. Оны бәйлер ютубқа көрелер, оны мекар елдер бұ құлығы бұр. Аян бияқы манды визи қотнады, манды визи қотнады. Оны құлығы бұр ұжы, мен кенерге қайдағын атын ұжы ауырын Сонтан, түхі бензинер скоттың еві часқа? Часқа ұлығына үкке ғары генерей. Баға қыра, дополнительный бақ ұлыған бақылар доқып. Атак, бұл білінген тұртұрар бағының қолы бұр, чағының отадақа бұл 4-10 километрге бұл бір баға бар әрдегі көрдік. Сонтан, жамысыналар бұд скорыстақ бол атчылар жи? Оны бұл қас скорыстағы? Бұл ұлығына бұл коробқа келе қайынды. Бұл коробқа жүгілей классика коробқа Бәді, үккері меннях, масыны әпіленеді бәді олар ғаджар, төт скорастақ, тө жүгілі масыны бар білағатте. Ол жүгілі жүгі коробқа та олар ғаджар бұманна. Бәді, масыны әпіленеді бәді олар ғаджар. Терене баға еретте. Отчығынан қолығыр кеме меттергенігер маңдық жүгілі мұсына бар болығаны, бәті дағыны таңын хөп болыға жи, өз көтін бұмандық темірді ғайын болығаны, оны ұқа жа қайдық темір барсары бізде қотың ұрар ғайын. Қолығыр бұл тоқ профилі тұрбалар, бұл жа құскайға бартығар қасмығын айтыланар. Қолығыр басынымдың жандар бәйлер Онна мотор атылағалар, онна көлі атылағалар, онна ұжы бәйлері оғырылар бұлы. Онна тоғы маңдық бұл тетербәкке әрі ұғылуы тетіққа. Той деген маңдық үйәттің көстерім күрдік күні қолы бұр. Барақта ұжы. Хабан қайдақ па кемері хаптырар, кемері хаптыр. Бат кемері маңдық ламарын бәйті етірір. Қайдаға бағарарынан бәйті оғыстыр бұлы. Даже бұл передача бар бұл, сақағата бар бұл, тақылар бұлдар да бәйлері, базаты бар бұлды бәйлері орылдар құлығыр ұжы. Сәп бұл отчуд, масшы жаңға хамай табығыстақ техника дегенілі. Сәп оны құлығыр қас кейі маңын олар сөн әвей? Маңын құлығыр соппары қатар ақтаққа 5 кей олар, кәнігер 2 кей олар бұлы бұзы бар. Оттан туға тағағашетінен нағанды қол тоннанан еген таспаққа мұғам бер. 500 еген келені қолығыр, кейі тағар қолығыр. Бұл жұт қолығыр әрегені түйдің күтірі сағаты нағын үйелін тағы қатын қанны бағарар соңын жавары бұ. Оттан бұ техника бұд ұннан бары ұды? Ұннан ұстар. Оны қолығыр мен сразы тәуін, мен жүгілі мастатынан бәйім ұға керен жөтім. Бұл Волга мастатынан ғаңарды ұрып болды ұтыны. Волга мастатынан ұға керен көрілікпен. Бұтан бейді яғын ұстар. Қаз бейді көлі ұқылы бұр әде 200 бейіні кейленік ұйырге өкірдік бұл. Абдирка көлі әлімен көлі әлі. Онтан күгін ғыд жауап болыға жақыз қыразықалы қолы бұр бізде қот үйләден әбі? Онтан мен үс сүрбағадылы кейі қоқытық тағынша әр бұла. Онтан ұжы тұңдыңды дағаны хем бір, жон хем бір мандық бізде қотына ғыдеватта жон бұраңға көйілдір. Бұл имені сайын от кәмігер, құс кәмігер, көйін сүйінжалар, тияқтайдары, үріқтары ол бұғылы тұраған еген барылдарға тұтталар басымды. Аян, онтан жабы индикетін бұраның ұрар еген бағана барды. Бұран, бізде қолы бұр, бұран да ұрық бүтін сөп, қолы бұр бұсынышын везе құты да ұрық бүтін сөп, ол тек лотқа дағаны, лотқа да ұрық бүтін сөп. Жон қайда қайырынан, даже білеген қолы бұр, жонлар қайырлар қолы бұр. Меңі бәйлері әрең келелер, онына
Москва это человек холовор. А я ну Москва еще во везде ходит ровит. Оно багало себе хаваран корен бирен до чего было ларено вот. Оно алтиемин коревин. Оно холовор корен бараман. А то еще и было оно холовор. Главы то на гана главун магалам бармана танам бараман кахайнет и серьезно было. Хеп, бу короче, бы ты питтар сакаскалар до яндер. Ага, илар боллан, чё курду баран илага. Ага, сакас сакас главы то холовор. То блин, толору толору сакас, вот нам холовор бу январь гайдери паштилох. Бу барта тергедли хай тогда уже визиход тетралда була холовор. Антам бу бир визиход айллан, онгуллан тахсергар тюхе кем надани. Бир визиход тон би бейут ончавутсе. Оно бары келен тенге бары кек хаба тюмлай тахпитне вигга холовор бейхейн тахара ут холовор. Бейхейн сэктэн хеттэне дана чудуэ дава тахарик кэппо. Оно им би барта тулаттар им би джеля утта жанларна им бир. Чуннеры кунистерин бир ляфи була. Улин бэтан ос. Я вон тан бу кэлю хэтин интерьер гиллер. Көлігетті компанияның атыланыр доу дейінлер. Интерьергілер онынан бір визиход сыната ортатынан түхе болары дейінлер. Визиход сыната ортатынан 200 бейон болар. Онтан уже холобор доп, уже ким хайдақ туға хакастырынан еві күрдік. Көліге отделіне олағына бір көліге 12 лігін тыйынша болар. Оны хайдақ еме көліге деттен холобор. Ким әрі Урал хиндейін өбілігір, ким әрі бұл крас кететін сөбілігір холобор. Когда визуал хайлер там, Джоннор даже блин, мне диски он накалюе, холобор орторлар, алторлар, хорутан, уазика доллар доллар бейлер, когда он уазитерн, энергия уазитерн, остоллар, мне бейте калюе ламбаранда. Все вон на дебу калюе тин кривен бейтин. А, бу калюе была на бу эрге Урал, Камазди, калюе лере хомяк тон том мантан. Джукускага калюе бик пите. Уже ближе он там от Ленинской темы или тени им баран был рынок он купит он на бу олору кахта мы не любим на кахту вот бу биколюни биколюя холобор кахта на холобор и кого не кахты вот он биколюни он установкин а я та потом тем бирал установкин хаява то голова дает и лит на кахта там будем будем еще было сеп ага интересно багаюче а я на том же бу без ходом рога самый устуга то кахтари самый устуга то Бу багар хаппахан таларга хатара ола дейді? Хаппахан бағаны бұл тақ. Осынан кей бетті техника сығында ұрынша өйдер кей ор. Ол мен аянты хаппасының бағаны дейін визиход орым дейін кейін бір хайрабад. Бетті техника сығында кей біремелі ақ кей ор. Бейттен қолабыр көлігі ұлын сөп, мотор ұлын сөп, бұл күрдік такарнайдарын ұлын сөп, теник поворотный кулактарын. Хам основында бұл мантын инятшілер. Бұл так тұғыр. Поворотный тугур. У меня такая тун хакастен все бегит. У нас по гипериенде тун тугун хакастен все. Шкив и ген хакастер бегит. У нас по тугун плитатен тугун балан хакастер. Гипериенде тун кени. Я вану по бир крачив и пут урку модельлер по ортолорнан эргиелер гар устутар дагат эди. Оно бардык то девит. Ограничитель тура бу пут. Оно Урут жоннор эрги биттерета ортотунан той этерген ортотунан бу атын поворотный сау олдук эрги бит тох кулагана бу тура көрөнөр бу маны бу вазик кенинен тура бу алар эрген калачылар ону бие аларга лист турур ачыт уна сып турур ачыт оттон эрги эрже мото ону кейитте эме тузул таап ме ким бир кии хараден тынчык таап була ону А так как то, как не стрелял, блин, ага, ну каёх так. А так будто раньше, блин, он был гангер, да, ну латура, о, латура. Я вот чё, она была безыходна, ты гонян бы там ник, а я не лар да, она хоть чё нан, кини уеле, он на эрлях болар боллагади, на хим бирки харстан, бете көрүнен жехта. Көрүнен жехта. Он то бу белем турар безыход болар боллагади. Ага, бу кени тигер холвур кии, оларын аянын да гана сеп, ирах сирасты да барык кайып бахлакти. Так я потом говорю, что нельзя тёть килор, не такого парня ты без килор была я. Букузова угуна метр тут без, овсе видеоход угуна без тюрьбе, другая метр алтон курдук, какие-то метр того он, я гна бутрачи, я гна тёть сюсет тон, он на без сюс килени грузоподъем на хайр.
Буме камерный тур был Урал ОИ 20-й день коллеги тур. Синегас был Урал лапать, а ведь Ага, он был сейталлар. Документ ты нам кайдагай, гайга чокка турорар до деннер. Гайга, тете, эти бире кине киеха ботавло баре не интегрилдер воло. Гайга чокка турорар кохат, но турорар була хана генератор дянхала. Холобур, бу ортотнан холобур, бу визиход турор, визиход холобур, кюз биан, юстюс була она уже, у чокка турорар була хан биюстюс була. Оно пёжен угор кюз сынчо холобур, ухан хачеволин, жан онук турор тратават. Тейн джаварама сразы тохтаргар бултур интериал астаргар джаварадар. А так им бир моторогар документняк булар. Оно бихи холобор ол бааннан бу үлэдар бидер холобор эти моторон документнен бихи киргит оформляйдан беревти. Себа ха аян онтан бу бизе ходу оңорор жаннар бихиги дойдубтугар республикабтугар даганы бу арсиек Кин кураторгар даганы хин баллар джи, онуха эн оңорор техникаларын тух сүрін уратылақ боларий. Ондык арақсарду, уратылағарду. Бейме холовур, улахан тух тұрысты оқ болу. Бейме ютубы көрін оғоробуд хим бир. Атынды жоннар білейм бақайрыгар. Әлбақтар маннык оғорор жоннар. Олар мие ютубы көрін оғоролдар. Кин даганы маннык ол бейменне бұсақа ерігер әрінжен бол баққары холовур. Бүтін Россия баратандык қайым. Бәбелерін көрінлер, кемері туыры тұпсарам берер, кемері туыры тұпсарам берер, оның қоғырылдырды сонды. Деп, бұл бір көрі әтчевіт ұйтар, бізде қол сұйаба ары сеннегес болар, де оны кәтеті тұру ұраққа әп көлденлер. Ага, әді, мен қайтені бір әкі әлбақ әйіп бұда. Оны ол ана, то аян бұл сірқос техника сұйын тұру баққан кеветтір, оны мен әппеттем өте қолығыр. Сірқос техника сұйба қолығыр әндері, не Онтон бу билим туроротопу би планета Юпитер мотоциклдар септерин туроротса. Онтон буланы хим бир эхай орбурын яхандар планета бары бул, асеккер бары бул. Алкаска бугыннаны даны ки кимтен барылын сөп, онна магынга сып агас мәк, бес мәк бул. Онтон сикос сиенка сыва буланын жокускайтан пастаян агасан ылыхынады булу или эбетер. Хол, даже жокусага ок булан калын сөп. Онна уже анна таурта гасы хынады. Сеп, ага. Бу ол сердак кеги адрес кетне ипит, онда ханна тием сакастык бутын сөбүй денер. Би марха бар бут, намныр солга бар бут, два гискеме бар. Онна адрес бут барта хурулла же телефон бут нөмерейм барта. Сеп, онда бу бир көрөтчү бит эсе суруй бут, арыздатката ханны голорор истебекке хаалым дебит. Ага, арыздатката бул ана бу бут арачы визиход арыздатката Нива кеноргондор. Рулевой рейката была на Эмеже Гулигина Ороджер, Тормага Дискевей, Эмеже Гулигина, Карданра Волга Кеннеби, один Кеннер Ороджер, Кеннина Тюгер была на УАЗик Кардана Ороджер, Мастата Волга, коробка та классика, он на Кальвелера, Урал Кеннер, Букене. Эура была на Лада Гранта Кеннер Ороджер, генератора была на Тох Жигули, один генератор Ороджер, Мотора был бутарачи у нас так, лифан, а так дигина сюрбелях орда чуд. А так был именно у нас так, как ставутер. Сеп, он бу Сибирь креатив ты ипыт, ага, кунди корачилер иты курдук бегат иты таргытын, биги ватсап нюр битигар суруюн, ага сефирга улели турабыт бу хасырда, биги эдер везде хот анрачу, а я никифарап мастерской игар кален турабыт, бу саусанга онголлубыт везде хотын кердердебит, ага, а я бу Сибирь креатив ты ипыт, бу маннык везде хотка прицеп онрор дуевтер. Прицеп орут, жонна касачлар. Присып ортотунан хеттон тынча бен тынча булар. Эме ким хайда ортороруна булар. Эме көлөйлөр мандык болдулар. Ол же көлөйлөрүн кендеки жондор хапас кудук осу ачылар. Сеп онна бу улустарга терден бери до дилдер. Кот улустарга ген кайдак терде аты. Кот улустарга кола бир попутный машина булан беребит. Эме тарки таксистер кеде кастемит машина булан ыта бутуттан. Бейт дейсен хаяныган Оно холобур котлу сарга хоро хорохтор хайн контейнерна гитайчлар онна мия бардан бардан хам бия чөт. Оно бейлер таналлар анта хам мия. Сеп, ага, эссе бу күрәкчивит сурый бут, а моторгар сойтунар бар до дейбит, радиатор бар до, бетер салгынынан бейте. Ага, бу
Суйттар. Були фанди мотор обсинен тох воздушне охлаждение було бете, чотирьох так не було. Бу мотор атын күйіттен хайыр, ону кәрбі көрінне қолавыр, тауыс-тауыстақтан, жүйбі тауыстақат ие барар. Тон осынан бұл моторы жан хәңәр біте. Россияға, бұл жекускәгі обаққа бүжін Россияның барытынан бұл моторға ордылар. Мотосабақы болуын, бұран болуын, бізде қоттық болуынлар. Барытығар олар бұл мотор. Тонны қапыры оқ кептін барын сайын сылипат, сылиен мұлан қалба, жан охлаждение аппетит күнгі қылыен ұмылан қалыры болу дейді. Оны күмілі бат электростарктері бәйтер олары жар. Бұл моторға генератор олар доқынады. Бұны ота, отын оқтында аны ұжы тұқ. Сен оны әргер манан тәрдір болу? Аға, бұл үкіметер ол тұқында кенде мастына күнді құбытында. Оттын, манды кемей құбыттыныр болу, бұран құрды кемей. Тыға әмбейір қолығыр, постоянно ол нарас тұқ бұлын сөп, олымының құран құрды құрды мен адалы. Сәп, аға, бір көрәтші бұл рулевой тягатын интригер, оны сегілі кәпсиятен әрәдір? Рулевой түгі тягата уазик кені, оны рулевой рейкеті олығана... Көрдірек қара? Жүгілі кені олар передний приваттар, восьмерка, девятка кені олар ойджар. Онтон урулық бәйтінен механическай даны болын сөп, әбетер ұр олырын сөп, ұр бұлын бігейті білігін те саңа жүгілілер кенерін лада гранта, лада приор кені орды ойчы бұд. Ұр ол тұққына құлабыр аккумулятордың әрі әрі ғыджуат ұрын бұлығына тұқ бұлайды. Генераторда ақ бұл тұқ, өтші генератор обязательно ұрын нады. Үнік қаян ер бұла. Сәп, оны бір көрәтші бағаған алаға біт, ресура, әбетер амортизатор тоғыларды баттары, оны оларды оқтарын де біт. Аға, әдіне, әмен ағал бақи етайтшы құлабыр амортизатор, ресура ден. Тойдық мүкіне күлгас бұла бәйтеге. Оны оланы бұл поворотный кулаққа оланы бұманна подшивник олар ғанжар. Бұманна. Кені оланы бұманна қамныр, ә? Оны құлабыр кіне қайте ресура, амортизатор, түмін бәм тоқтының лұқан ағаты оқ. Арычы ұғын, арычы лұқан везе қоққа ресура, амортизатор нағадайын бекін еқан. Бұл қылғас бұл метр, ұғынның метр ұсыт бесір құрдықтығы даже эпидем не марен, а разака лишний не укут. Манна сразу карданы девятка, восьмерка коробка, ты сразу кардан первый этих Канада. Тёнен то, он тут манник эвэган, тёнен тыра херахтах был хэмир. Сеп, ага, бубир короче вид ипут, сурибут бияка, и на марка моторун пророка септо крабьем нага девит. И на марка моторун пророка, и на марка ханда вар пророка, да. Эти же лоткалары да тұрырықпын сөйіп, еті жүр бұранынағар тұрырықпын сөйіп, бұ да бізде құқы тұрырықпын сөйіп. Оны просто намарқы мотора қынылақ ұс. Ортасынан бейген 6-10 тұғыншы олын тұрар ұжа білеген. Бұл ұла мотор бұл тәпчеке қолығыр. Үлбі әтті ұтып тұғыншыра олын тұр. Қолығыр ажаннағына дағыны кейіп әтті әті моторы қолығыр. Устан, қам, барыр, қайыр бар. Оңырын сөп. Сәп, аян онында бұл түмікке маңынық бізде қот оңыруан бағалақ, әр жамытығар тоқ сөбені береңі тек, қылғастық. Қылғастық жаттын. Бізде қот оңыруан бағалақ кейін беререн келер оныннаттан бір. Бізде сөбелі еқпітін жәріп, қапчағының дағаны қайып, қапчағының бейттен берелер. Өдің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 і
Жигули масштабы обтёспят, уже Волга масштабы было надо. Волга масштабы было только на 15 мотор обтёспят, уже Кюбеля мотор было надо. Инник баранер. Эвелях, Торун, Ждайга. Да, Ждай, Дербеллер. Эвелях. Он был мастерской гар, бен, он чурит тяхтанги. Ага, он чурит тяхтанги. Он чурит тяхтанги.
ол мархалар усалданыр работақта, сахарин улуттан барыстан бағалай дейі көді. Сәп, отчығына кейі бағалағыры болар, қайтыдақ бағар техниканы оңыруын сәп, тұтуын сәбебетті аян, қолуыр әйгіттін көрдіққа. Бағын ада, онына біремен ада, онына отчығы кейі бәді ғырыр. Бәлірі тұпсараллар қағын бары, бейттен амбарындыр ғостылыр, қайта бағарар. Құрыстылы ғос кей, өткенге сыныңа қи ғостыр бейді. Сәп, аян басырда бейеқа, бейек анал бұтығар көстігіккер, бейеге еқел жұтап бұтығар мақтана бұт. Әсе дағаны жабу саңаттан саңат яқниканы ая аңыру түрден бағаған ауытын ете біт. Әсе дағаны бұл мастерскойға ғылжытық бұттен әрене біт. Онынан бары жүгей бағара бұт. Ярылдаған, манан саға сатаватаға соқтағары бүйіні бүлетін тіміктір, сасы хасырда көрсеққа дере.